Maoni ntine chake nde ku Ghana, dziko la Ghana kwapanga floods kwambiri eti floods ake kwambiri chifukwa choti auti kunali torrential rain. Mvula yake yagwa kwambiri mwamphamvuso kwambiri mpaka na imafika 56 mm eti madzi ndi akokolola manyumba ena akuti so far anthu about 13 amwalira, koma kuyembekezera kuti mwina apeza anthu ambiri onena kuti amwalira. Anthu apangidwa advise kunena kuti akhale mwamba, apite madera amwamba kapena ena abisala padenga madenga chani amene ali ndi nyumba zolimba kwambiri. Ndizonena kuti zoyipa kwambiri, anthu ali staki, zinyama zili staki, kaya magalimoto njinga chani zinthu zoti zamiramira zina zikukokoloka edi pakali panopo situation sili bwino. And oona za nyengo ku Ghana anena kuti mvula yonse inathe ibweranso yambiri kuposa poyambapo, nde situation sili bwino. Anthu ofuna kuthandiza akuthandiza, ena awuzidwa manamba zonena kuti ayimbe zinthu zikayipa chanchani kunena kuti ma emergency services apite akatani akawathandize akawapulumutse ngati angathe kufikira kumene aliko. Of course mbali inayo Uncle Bonowa nawonso pachankwawo apeza kuti apita akavala ziguduli zawo zija apanga video atakhala pansi mumvula ngati kuti akupemphera kaya ngati kuti akutani, ndi anthu awalalatiraswo awauza kunena kuti tikuneneranso akumangeso nthawi ngati inoyo kupanga zachibwana ngati zimenezo zobwanji. Of course video yo sikumveka maweti wangoyika background sound. Wapanganso video yachiwiri kuwauza anthu kunena kuti yeso mmandimvera chifukwa choti sine prophet wanu kapena abusa anu, akanakhala abusa anu mukanawamvera. Ndinakuwuzani simunamve, pano maflood awa abwerawa ndipo nafe simunatimvere. The rain is talking for me, akuti kumuyankhulira ndi mvulayo. Anthu angosamalitsa kwambiri iyeyo kunena ananena wayiwala kuti anamanga nazo kale pakatipa. Koma situation ya ku Ghana at the moment ndi imeneyo, kuli mafloods osakhala bwino. Zikomo kwambiri.